la France d'Amérique. Poème lu à la soirée d'adieu donné aux touristes français à Québec, le 3 septembre 1885. Français du Nouveau Monde, ignorés de vos pères et perdus dans l'oubli d'un siècle indifférent, nous avons, plein d'espoir en des destins prospères, pour la France garder les bords du Saint-Laurent, afin qu'après 100 ans, fût-ce même après 1000, nous puissions, c'était là notre unique souci, saluer dans les murs de cette antique ville des Français étonnés de nous trouver ici. Mais du fleuve géant bientôt l'étroite rive, peuple robuste et fort, ne put te contenir, et, fidèle au passé, en ta vigueur naïve, tu sus forcer la France à se ressouvenir. Vers le ciel du midi, vers les frimas du pôle, vers l'Orient vermeil et le couchant brumeux, tu t'es précipité, noble enfant de la Gaule, comme descend des monts le torrent écumeux. Pourtant on t'avait dit, à l'heure de l'épreuve, où, triste, tu songeais au champ de Carillon. Ton domaine est ici, sur les bords du grand fleuve. Ne creuse pas plus loin ton modeste sillon. En cultivant ce sol, ton cœur jamais n'aspire à pénétrer un jour dans l'épaisse forêt. Témoin de tes travaux, ce champ doit te suffire. Tu peux y vivre heureux et mourir sans regret. Mais du ruisseau grossier qui peut tarir la source, qui le tente, entreprend un inutile soin. Dieu seul du fier torrent peut suspendre la course. Dieu seul peut dire au flot, tu n'iras pas plus loin. Aussi, forçant bientôt la limite imposée, tes nobles efforts, tu t'avanças sans peur. Un jour, en contemplant la plaine déboisée, l'étranger refoulé frissonna de stupeur. Il compta les clochers dominant la vallée. Il parcourut ses champs pleins de grasses moissons. Il vit sous 1000 toits la famille triplée, des filles au teint frais, de robustes garçons. Et dit, ce petit peuple à jamais nous défie. Il a pour lui la force et le nombre à la fois. Il a pour nous braver tout ce qui fortifie. Il adore sa langue et respecte ses lois. Et depuis ce temps-là, l'arbre aux fortes racines, s'enfonçant plus avant, ne cessa de grandir. Il grimpa sur les monts, courut dans les ravines, et jusque vers le nord, il osa reverdir. Oui, ce roseau fragile, épargné par le glaive, qui, vaincu par le temps, devait bientôt mourir, voilà qu'il va déjà, plein de force et de sève, de milieux de rameaux au printemps, se couvrir. Et toi qui méprisais cette tige si frêle, fier étranger, tu vis du rameau mutilé, éclore en plein soleil une offrance nouvelle, et tu fus vers les lacs malgré toi refoulé. Ô champ qu'on a peuplé d'une autre race altière, canton de l'Est doté, hélas, d'étranges noms, vous qui deviez servir contre nous de barrière, vous nous apparteniez, et nous vous reprenons. À nous, fleuve géant, tes 2 rives splendides, coq gaulois perché sur nos temples à lui, des champs américains aux vertes Laurentides, et les vaincus d'hier sont vainqueurs aujourd'hui. Pourtant, aux jours de deuil, aux heures de souffrance, nous étions seuls, luttant sans trêve et sans merci. Aux jours d'oppression, nous n'avions pas la France pour crier à ses fils « Courage, me voici !» Son souvenir veillait dans notre âme meurtrie. Nous gardions du passé les saintes visions, pendant que là-bas on brisait la patrie. Ici, sans nul secours, nous la reconstruisions. Livrés avec amour à cette œuvre obstinée, nous demeurions français et nous étions jaloux, nous, les seuls survivants d'une lutte acharnée, de croître sans votre aide et de grandir sans vous. Et nous te réservions ce spectacle, ô ma mère, d'un peuple dans sa gloire un jour enseveli, et qui, d'un siècle entier secouant la poussière, se dresse avec effort, te reprochant l'oubli. Ah, si nous avons pu, sans toi, mère oublieuse, d'un orageux passé rassembler les débris, si sans toi nous avons d'une race orgueilleuse vaincu les préjugés, fait tomber le mépris. Si sans toi nous avons, au champ du nouveau monde, malgré l'obscure nuit, trouvé notre chemin,
Quel travail nous attend, quelle tâche féconde, ô ma mère, aujourd'hui que tu nous tends la main. Car pour faire oublier l'abandon de leur père, les Français de nos jours se sont tous souvenus, et voyant les progrès accomplis par leurs frères, pour enfants de la Gaule, ils nous sont reconnus. Oui, c'est le même sang qui coule dans nos veines. Oui, c'est le même espoir qui fait battre nos cœurs. Oui, c'est le même amour, ce sont les mêmes haines, et c'est le même orgueil en face des vainqueurs. Même foi nous unit, votre langue est la nôtre. Mais parmi vos grands noms, ce que vous n'avez pas, c'est le pionnier fécond, c'est ce vaillant apôtre qui des rives de France a dirigé vos pas. Il est à nous cet homme, il est à nous ce prêtre, ce hardi défricheur devant qui la forêt, avec effort, s'abat plus promptement peut-être que les épis mûris couchés dans le guéret. Descendant vigoureux d'une puissante race, il a secoué l'arbre en pleine floraison pour en semer les fruits plus vite dans l'espace et féconder le sol par-delà l'horizon. Ô visiteurs amis, qu'aux rives de la Seine, au bord de la Gironde, on apprenne de vous qu'un petit peuple ici, dans sa force sereine, poursuit sa tâche sainte et qu'il en est jaloux. Aux Français, dites bien que nous sommes des frères, que le même génie inspire nos penseurs, que par le dévouement nos épouses, nos mères, des vôtres, grâce au sang, sont bien les dignes sœurs. Que si vers l'Orient, la France, notre mère, brille, étoile du soir, à l'horizon lointain, astre nouveau, déjà sur cet autre hémisphère, se lève avec éclat l'étoile du matin. Que si par vous, Français, pendant 120 années, nous avons, fils de France, appris à la nommer. Oh, Française, c'est vous, ô sœur aînée, qui, charmante toujours, nous la faites aimer. Qu'il est une autre France, et que vous l'avez vue, qu'elle ressemble encore à celle de là-bas, celle pour vous souhaiter la douce bienvenue. 1 million d'amis vous ont tendu les bras. Des Anglais au cœur noble à la France qui passe, ont fait sans hésiter un accueil généreux. Et elle, notre foi effaçant toute trace, en vous ils saluaient les fils des anciens preux. Mais d'autres parmi ceux qui se disent nos maîtres, criminels d'ignorance ou dédain puéril, en vous voyant fouler ce sol de nos ancêtres, ont osé demander « Ces hommes, qui sont-ils » Et nous leur avons dit « Ces hommes sont nos frères, par les liens nouveaux et les anciens serments, par le même génie et le sang de nos pères, et par ce seul pavé de leurs vieux ossements. Il en est parmi vous que la France nouvelle, au nombre de ses fils, va désormais compter. Mais vous que le devoir vers la patrie appelle, venez au jour d'orage ici vous abriter. Puisse ce coin de terre, adossé presque au pôle, pour ceux qui vont rester ne pas être un exil. Puissent ceux qui s'en vont rappeler à la Gaule le souvenir d'un peuple étonnant et viril. Vous, par qui nous goûtons les tendresses tardives du pays des aïeux, merci d'être venus, emportez tous nos vœux, vous qui laissez ces rives, vous qui restez ici, soyez les bienvenus.